Buenas tardes, buenas tardes. Esto fue un episodio de Radio de los Muertos. Todos los viernes a las 6 salimos de Triste. No sé qué pasó hoy, que el grupo estaba como desorganizado. Había un grupito de 5 allí, otro de 3 allí, otro de 5 allí. Y el grupo estaba desorganizado. En una luz roja ahí porque se agruparon un poco ahí. Pero estaba desorganizado. Y no había mucha asistencia también. Me imagino que fue por la lluvia, que llovió hace como 2 horas antes. Un par de horas antes llovió. Bueno, pero nos vemos para la próxima, si Dios quiere. Nos vemos.